Hei vo kont koz deus ur gant aouen poultren, 6 vet an aouen ma vladen diwezhañ un noz a vo. Ar gant aouen poultren a zo bet kompozet war ar gitar a gred meus an destenn war ler. Kozo deus an endro pez o ton a cheñchamachou bras zo o ton hag a pez na velon ket hag mate talvoudegezh ar gant aouen eo lavar just a war hag a tout pez ar c'hoarvez dalc'hon mat eo pouezus bev an peb ampoen evel an dra bennak prizus hag eo pouezus ivez ober war-dro ar re a garon. Pa mem kroget e ginkle ar gant aouen gant ar strolad e deut buantre ar menoz gant ar melotron derc'hel an akor hag c'hoari gant ar melotron ober pa an digouet ba studio hag em enrolenn-eil eus bet memes tra ar zantimant e oa ar gant aouen-se disañvaltre deus ar rewal. A ben a fin, mem losket anezhi war ar bladenn hag on bet souezhet a war e oa an dud plijet-tre gant ar gant aouen-se. Bremañ pa zellan enadreñ e soñj din ebet mat derc'hel anezhi hag ouzhpenn pa la zona degoù e plijus tre da se.